Mademoiselles et messieurs, chers Guinéens, chers compatriotes. Lan yuuro on, lanndo si ɗon e jam, nokku kala ka wonɗon e ka jooɗorɗon, onon e wondiɓe mon e njaatigiiɓe mon. No anndirɗon non, chaque 20 heures en yittiday fii jonnugol ko fewndi kon ka saare meɗen. Haray kala hawruɗo e vidéo on, ko yo on partage mo. Yeah! Mi nana e buy no wi'a, Paykun Saare hino jooɗii ka Facebook, no fena fewna, fii yo yimɓe ndaaru mo. Pourtant, vous faites ce que je fais là. Pourquoi onon alaa fenude awa ndaare ɗon? Hakkunde Allah. Mi anndaa combien de fois un jaloux reste un jaloux. An a sikkude haalugol ndaare ko fenaande ne? Yimɓe ɓe ndaarataa fenaande. Mi nana ɓe jooɗi, hay ɓe jooɗi e nder pootiyoy maɓɓe, ɓe wi'a, "Ha, ɓen no jooɗi, no wowla ɗum, fii yo ɓe heɓu like." An kadi haali yimɓe ɓe ndaare ko aska ɓi bemma. Il y a des gens vraiment, quand je vois leur jalousie là, ça me fait rire. Wallahi billahi. Ça me fait rire tellement parce que je vois cette personne qui ne sait même pas de quoi ça s'agit. Hara non ɓe sorti soɓe. Hakkunde Allah, hara ɓe waɗa birdi birdire. Ino wa. A jala yaron ka quoi. Comédien ni comme ça. Voilà, musiɓɓe, hannde e yewta e piiji buy tawayɗi, ay ɗen hannde enen si en haali, wanaa birdi birdi, en haalay tun waɗa. Ko ɗum waɗi hiɗen mooɓondiri. Anndi ɓen si ni ɓe waɗa birdi birdi, hara ɓe kirɗala. Ha, Paykun Saare no jooɗi toon, waɗa ɗum, no waɗa ɗum. Comme va empêche ma waɗugol. Il faut être comme Paykun Saare, tu vas voir si c'est facile. Yeah! Avant d'abord, ye mottondire ɗuuɗugol. On va essayer d'aller avec Yoriken. Hein? A yande kikiɗe en haala e piiji buy kadi. Tappay ɓe. Fuuta ka fedde, ka fedde, ka dow pelle, ka ɓulli ndiyam welɗam, ka bindi jamɗi, ka dow pelle. Fuuta fewndo paykun, Fuuta fewndo mango, bindi nette, bowe ka bowe. Fuuta fewndo jangol, ka bindi jangol, kuruntu gaɗa bara kondiwol, tew lacciri kosan, kettungel, welungel. Ko Fuuta himi sifangel, teddungal, moƴƴungal, ko Fuuta himi sifangal. Fuuta fewndo luru jalbi, Fuuta fewndo kaaba sawti, Fuuta fewndo juuɓi juuɓi, Fuuta fewndo mawɓe jaabi. Fuuta ko alluwal gandal, karambol fewngol, Fuuta ka mi jibina, pulal ngal mi muynina, lebbi ko mi bambira, kumbiya no weltana. Hey. Gaawal foppi no salmina. Hey, Fuuta, ko Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi jeya, Fuuta ka mi yaaɓe Fuuta. Ko Fuuta Jaloo mi yiɗa, ko Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi jeya, Fuuta ka mi yaaɓe Fuuta. Ko Fuuta Jaloo mi yiɗa, ko Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi jeya. Oh, oh, oh. Ngai linami, nayokaka kaka na sango. Historia ya Afrika linami, nalingi nayeba nayekola. Bakoko bosalisanga, bakoko bakolo histoire yango. Please, boyebisa, epai touti. Yeba. Epai tokokende. Afrika, suñu gaal, suñu gaal. Afrika, suñu gaal. Suñu gaal, Afrika, suñu gaal. Suñu gaal, Afrika, suñu gaal. Suñu gaal. Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi jeya, Fuuta ka mi yaaɓe Fuuta. Ko Fuuta Jaloo mi yiɗa, ko Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi jeya, Fuuta ka mi yaaɓe. Dami tele mile pita Dalaba Labe Mamu. Mali Lelu Mai Kubiya. Dingira e Kundara Yukunku Sara Boyde Sambaylo. Sare kami jibina Pullo Guinée Sénégal Mauritanie Somalie Tchad Niger Cameroun e Mali. Pullo joma ngari, pullo joma jawdi, pullo joma kosam. Pullo fina tawa jangolde gandal ka hono ngeru. Mo wima pullo wiidi mo hukko. Sadaka lanni jawdi jullo. Fijen, fijen, jogitoɗen tun sooɓe. Yeggitani waaju mawɓe ɓen ɓe. Wakkilare ko kafa Allah ka mettata yo ɓiɓɓe Fuuta Jalon. Hay si mi jindi, haala teppe laaɗi ma mi yilto. Awa fijen, fijen, jogitoɗen tun sooɓe yo ɓiɓɓe Fuuta Jalon. Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta. Fuuta Jalon mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta. Fuuta Jalon mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa, Fuuta mi heɓa. Ça, c'est l'artiste Yorikin ce soir encore. Bonsoir, comme vous le savez, comme vous le constatez, ce soir, on avait mis un vidéo, un audio avant-hier. Hande e yi'ii on jiwo ɗon o yalti o waɗi témoignage, yimɓe ɓen no kidnappede, na ɓe hirse. Kono ko watti kon ka kikiɗe ɗo, en yewtay taw fii toɓɓe ɗiɗi ɓurɗe ɗe wonde important e nder vidéo on, fii Bala Samoura ko opposé kon fii commandant Alita yaltu. Ko watti ɗon kadi haalen ja ko sabu honɗum waɗi si ɓe empêchaali président Cellou Dalein yaltugol ka leydi men. Ay ɗon anndi bandiiɓe ɓen, tuma kala ɓe fondi huunde, wonɓe ɓen ka CNT nder ton humpitay men. Ɓe wi'i kala ko tawata CNRD on no miijii, tawa hiɗen humpiti piiji buy. Hari no waɗi jiɓi liɓi ko tawata seeɗa, ɓe empêchi Sidya Touré, ɓe waawaali empêchugol président Cellou Dalein au niveau de l'aéroport international Gbessia. No anndirɗon non, hannde kadi mi yiyata aéroport Sékou Touré, ay meɗen anndi ko routine criminel ɓe woni ko ɓe waɗiri ɗum. Haray non ɓen ko humpitiɗen kon, hiɗon anndi fewndo ɗoo nii kanko Mamadi Doumbouya, mi haalanii on ko populisme o woni ɗaɓɓugol, c'est-à-dire ko wiyetee kon populisme ko yimɓe o faalaa ɗaɓɓude o ɓanna takko makko. Ɓen yimɓe tawayɓe o formi siga ɓen ɗon, e buy hino yaltude ka prison, hino wi'ude jamaa on si Mamadi Doumbouya woni candidat, kamɓe ɓe votanay mo, tawata kadi ko mediyaaji yoɓaaɗi fii yo winndu ɗum, maɗɗinaaɓe kadi ko prison, yo ɓe yaltu ɓe haala siga ɗin haalaaji ɗon. Ko mi anndintinta non, kanko Mamadi Doumbouya, ɗen penaale makko ɗon ko fenaande marsata. C'est-à-dire ɓen sokanooɓe ɓe anndaa fewndo ɓe sokaa ko honɗum accuɗaa. E ɓe yaltii ka prison ɓe anndaa ko fewndi la Guinée. Donc mi innata ɓe wonɓe waɗde on birdi birdi, yo ɓe deƴƴu. Parce que ɓe anndaa ko ɓe tawi ka yaasi haa ɓe looto ndiyan ɗan ka baade, ɓe annda ko fewndi Conakry. Je dis bien, Mamadi Doumbouya a en profité de libérer 31 filles guinéennes qu'il était complice de les emprisonner, en fait, parce que ɓe wo ko Busolo woni loi on ka. Dans ce sens, kanko Mamadi Doumbouya o maɗɗini ɓen prisonnier ɓe ɗon, aree mi accita on, mi tindina on ko wowlon. Ko ɗum woni ko ɓe haalana, e ko ɗum kadi ɓe yottinta. Sabuna ɓe yalta ka prison ɓe wi'a, hiɓe weltani Mamadi Doumbouya, si Mamadi Doumbouya woni opposant ɓe votanay mo. Nane message maɓɓe on, ça vient pas de, c'est un message de CNRD qu'on a capté, bien sûr. Mais ɓe wonɓe haalineede ɗum, yo ɓen non kadi anndu, Mamadi Doumbouya wonata giɗo mon hannde, o wonata giɗo mon janngo. E lan anndi ɗon welti, ko tawata kon tooñanooɓe soka accita. Kono si en ƴetti ɗi yewtereeji ɗon kadi, annditee Mamadi Doumbouya naada woni e fenaande. Fus, wi'ugol yo yaltu so woni opposant votanon mo. Nane haala. Aussi, s'il devient candidat demain, on va voter pour lui. Tertende yewtere, parce que na ɗum tawɗon ka yaasi, wonaa ɗum fewndi. Kanko Mamadi Doumbouya ko fenandejo, ko maɗɗini on ka prison fii yo grâce on yalton, on waawata waɗugol campagne yeeso 13 millions de Guinéens. Donc, cet message, je sais que ça vient pas de vous, ça vient de CNRD. Ko CNRD woni ko tindini on, e men acciti on, are wi on si Mamadi Doumbouya woni opposant, on votanay mo. Mi anndintinna non Mamadi Doumbouya tawo, ka Dadis wi'uno kanko. O wona e civil, o wona opposant, mo anndi ko on to kanko e Guinéen ɓe ɓen feƴƴi. Mais important, c'est un message alerte que je rappelle à tout un Guinéen. Cet message qui vient de sortir là, sur certaines bouches des emprisonnés qui étaient là, soi-disant que kamɓe si goɗɗo, si Mamadi Doumbouya woni opposant janngo, kamɓe ɓe votanay mo. Haray ɗum ɗon ko birdi birdi non, on tawra men ɗum, en yamira on ɗin haalaaji ɗon terteeɗi. Haray non fow no welti ko yaltuɗon kon ka kaso, kono ɗin yewtereeji ɗon woɗɗiteeɗi few, few, few. Ko watti e mun non, ko mi humpitiiɗo depuis hanki jemma, ka mi waɗi o vidéo holluɗo piiji buy fii ɓe commerçant ɓe meɗen. Aray membre ɓe goo wonɓe ka CNT e l'intérieur aussi de CNRD. Ɓe noddi lan, ɓe andintinni lan, ɓe inni, est-ce que miɗo andi ko sabu honɗum waɗi si ɓe jaɓi Cellou Dalein yalti ka aéroport Bessian? Inni ɓe mi anndaa exactement. Inni no woodi ko tawata CNRD on siksoni, no woodi kadi ko ɓe faalaa waɗde. Ɓe wi'i lan tawde en, ɓe jaɓi yo Cellou Dalein yaltu fii ta manifestation ji ɗin reprenu ka capitale Conakry. Parce que ɓe wi'i ko Cellou Dalein tun waawata wowlude, mobiliser jamaa on yalta ka capitale. Ɓe holli kadi ko ɓe jaɓiri Cellou Dalein yalti, o ko fii ta o artu. C'est-à-dire, fii ta o déstabilise leydi ndin, fii ta o déstabilise kamɓe CNRD on, fii ta o déstabilise vision maɓɓe on, fii ta o déstabilise opinion ji maɓɓe ɗin. Parce que no ɓe humpitori non, e si Cellou Dalein no artude, y aura une forte mobilisation. E nder ɗum ɗon non, hiɓe faalaa empêchude fii ta Cellou Dalein artoy e nder leydi ndin en tant que gouvernement de la transition. Ɓe ɗaɓɓude non piiji buy ɗi ɓe planifiata fewndo ɗo, ko tawata ko ɗum ɗon ɓe waawata tooñirde kanko président Cellou Dalein, fii ta ɓe jaɓoy o arta e République de Guinée on. Mi andintinna non kamɓe ɓe miijiiɓe ɗum, haa ka men henditi information ji maɓɓe ɗin, ɓe miijike fenaande. Parce que d'ailleurs, on alaa preuve holluɗo hiɗo waawi waɗude fii ta Cellou Dalein arti étendue territoire la Guinée. Vous ne pouvez pas. Et puis kadi si o arti, je vous mets alerte. Jamaa on yaltay habbo mo. Si ko ɗum huluɗon. Parce que depuis yecci hanki lan innude, kanko Mamadi Doumbouya, ko populisme o woni ɗaɓɓude. Lan hiro Meral Fataran, partage o vidéo maximum. Jooni non si CNT on décidi e kanko Mamadi Doumbouya empêchugol retour Cellou Dalein au pays, nde Cellou Dalein no arta, kamɓe CNRD ɓe anndata. Ko jour tun maƴata, ɓe yi'a mo ka aéroport Bessian. On waawataa mo empêchude naatugol la Guinée, parce que o waraa goɗɗo, o wonaa crime, o alaa casier judiciaire tun ɗo, on tuuninirii mo Air Guinée, on tawi marsata. Banki tombolon kun on yahi on hetti, on tawi ɗum ɗon marsaali. Jooni kay ɗon waɗde plan fii empêchugol mo naatugol la Guinée, ɗum ɗon ko fenaande wonata, marsata. Donc, je vous rappelle, on a reçu ce message, cette notification qui montre que le CNRD veut empêcher Cellou Dalein de rentrer au pays. Ko sabu ɗum ɗon waɗi, si ɓe jaɓi o yalti, enen ɗo fof ɗen humpiti, ɓe kaluno kanko Sidya Touré, ɓe kali nanditayɓe non. Kanko non président Cellou Dalein ɓe décidi haray nde mo arta, ɓe ndaara no ɓe empêchira mo. Ay buy no humpiti fewndo ɗo, conseiller personnel kanko Mamadi Doumbouya, ko Sékouba Konaté. No anndirɗon non, ka Dadis hewtiti la Guinée, ɓe montuno topo njanɗuɗo e hoore makko, fii yo ɓe waawu mo rapatrier Burkina Faso, kanko Sékouba Konaté o luttiti. Ko honto non Sékouba Konaté waawi hendagol kanko e kanko bandijo on Mamadi Doumbouya mo mi noddirta on Jordan Condé? Enen ɗo fof ɗen humpiti iwde kanko bandijo wi'eteeɗo on Sékouba Konaté e nder France, o tipporno e Mali Bamako. A yowiti Mali Bamako, o iwi ɗon, o yahi Sigiri. O iwi Sigiri, o yaadi e forte délégation VA, o yahi o hewtoyi ka Mamadi Doumbouya en, o hiwri bureau makko. Donc, ɗun no fow hino anndi ko honno feƴƴiri. Voyage Dadis Camara on, kanko ay o iwi Burkina, o wanno escale e nder Dakar. O iwde Dakar ɗoo, o waɗi escale e nder aéroport Gbessia on, fow yi'uno ko feƴƴi kon. Mais kala kon ko ufaa ɲande goo luuɓay, woni ko boni, woni ko moƴƴi. Musiɓɓe wonɓe lan ndaarude e oo saa'i ɗoo, hiɗen e nder difficulté njanɗuɗo e nder leydi men ndin. Ka humpiti ɗon ɗon, kanko Mamadi Doumbouya ka fewndi ɗoo nii, soriiɓe buy lannditike saakuuji maɓɓe maaro ɗin hakkunde an e Alla. Ka mi woni wowlude ɗoo nii, e no woodi ɗoo des capitaines, des colonels, des lieutenants qui n'ont pas reçu leur sac de riz jusqu'à présent. E nder famiiji ɗin kadi, ɗan anndi e nder Conakry, ɗon anndi soriiɓe buy no ton, ko tuma ɓe hendi saakuuji maɓɓe maaro ɗin, ɓe yahata ɓe yeeyita ɗun ɗon famiiji goo. Ɗin famiiji no lannditaade haa nii lebbi tati haa nayi, onon on jonnaaka maaro. Donc, ɗun ɗon no feƴƴude nder capitale Conakry ngal, foppu no anndi ko mi woni ɓe kon kadi haalande ɗoo ko réalité. En vérité, fewndo ɗoo nii, hiɗon anndi kanko Bala Samoura, o meeɗaa wonude deuxième personnalité des forces spéciales. E hannde e nder Conakry, ɗon anndi loi alaa, ko illégal woni ko ɓe jooɗori, kamɓe e CNRD. No humpitorɗon non, kanko commandant Ali Camara, ko kanko woni deuxième personnalité on ka force spéciale. C'est-à-dire, hari si Mamadi Doumbouya alaa ka canton, ko kanko Ali Camara, le commandant des forces spéciales, ko kanko wonno gérude ɓe fayɓe wonɓe ɓaawo Mamadi Doumbouya fow fewndo ɗoo. No humpiterɗen ɗon non, hiɗon anndi Ali ko kanko wonno bras droit force spéciale on, ko équipe makko on kadi wonno ka terrain nannguɓe Alpha Condé ɓen. Ay ɗon anndi kanko Mamadi Doumbouya den, je vais dire ça ce soir. Ɗon anndi non, e hiɗon ndaarude lan ɗoo, parce que ɗon anndi ko mi woni kon haalde, ça vient à l'intérieur de vous. Bien entendu, kanko Mamadi Doumbouya tawo, ko on attaque waɗayno, hari mo mari deux positions pour s'en aller, pour fuir. Den, pourquoi ɓe waɗi base maɓɓe on, ay ɗon anndi taw ka ɓe ari ɓe attaque kan on, c'est-à-dire, ay taw ɓe ari ɓe attaque hôtel Kaloum, ɓe ari ɓe nangi pont on 8 novembre, ɓe ari ɓe nangi nokkeeli buy, ko kamma kamboy on ɓe atti ferenude. Ko on kan ɗon ɓe atti nangude, ay ɓe nangi on kan ɗon, ko ɗon ɓe waɗuno pirogue je, c'est-à-dire le linge. Si tawno Mamadi Doumbouya n'a pas pu réussir le coup d'État, parce que ɗon anndi o vidéo makko mo o wanno, na e nder Kaloum o wonno. Foppu no anndi, ka nder kan ɗon o wonno, il était en sécurité. Dans ce sens, il avait deux positions pour fuir. Mais premier makko position, mo mi yewtata ɗo on tun hannde, hari ɓe soodani mo linge, ko tawata so resisano nanngugol Alpha Condé, ko ɗon o dogirayno, parce que il avait à la position, c'est-à-dire, écartagol si tawi contrôle d'armée on waawi wonde. Dans ce sens, kanko Mamadi Doumbouya, hari ɓe addi ko wiyetee kon linge. Tawno ɗon so resisano, dogayno yaara Sierra Leone. Foppu no anndi, c'était bien préparé au capitale guinéen. Kanko Mamadi Doumbouya, il était accompagné. Ɓe ƴettu mo, ɓe naɓi, ɓe joɗɗini. Jooni non, kon ɗum ɓuri mettude e ɗum ɗoo fow, kanko commandant Ali, neɗɗo tawayɗo, o perdi 15 personnes des éléments. Parce que si ɓen ɗon maayaano, no gasa ɓe fussa baaji, ɓe dari ɓe ɓaawo Doumbouya, jaɓataano ɓe soka mo. E ɗon anndi taw hulu wareede walla kidnappeede. Je m'adresse à vous, les jeunes de forces spéciales. Parce que kon ko huluɗon o wona e sacrifice mum. Partagez la vidéo, s'il vous plaît. So nanngaali Mamadi Doumbouya, darnuɗon mo, woolanɗon mo ko jokki kon ko fenaande, ɲande ɓe arata mo nanngugol, ko woɓɓe mon kadi maayorta. Ça soit clair. Je dis haut et fort, je dis les jeunes qui sont pris l'engagement le 5 septembre pour attraper Alpha Condé, vous savez, votre commandement, votre commandant de bataillon, votre commandant de division, votre commandement de la centralisation, il était Ali Camara. Vous n'êtes pas plus fort que lui. Vous n'êtes pas déterminé plus que lui. Vous n'êtes pas sûr de vous plus que cet homme. Mais les traîtres restent des traîtres. Et je vous dis, et je vous répète ce soir encore, vous êtes force spéciale. Quand vous ne prenez pas un pas en arrière, vous serez tous déçus de Mamadi Doumbouya. Il n'est pas votre boss. Il n'est pas votre patron. Et il ne sera pas votre boss, ni votre contrôleur. Je vous rappelle, quand vous ne faites pas ce que je dis ce soir, avant 3 mois, vous allez voir de bons résultats et de bonnes réponses. Vous savez, votre lunette fumée, votre casquette, vous savez bien, vous avez faim dans votre ventre. Et plusieurs parmi vous mangent des pommes dehors de Palais Mohamed V. Plusieurs vous mangent d'akeke. Plusieurs parmi vous mangent d'arachide là-bas. Et je le sais ce que je dis. Vous avez faim. Votre solution, c'est de les mettre à l'ordre. Quand vous ne le faites pas, vous allez voir aussi. Haray musiɓɓe wonɓe la ndarude. Kanko Bala Samura, no anndirɗon non paykoy goo immikke ka canton. Ɓe wiyande kadi commandant maɓɓe on ko maa waccitee. Kanko woni Ali Camara. E nder ñallal ngal hannde, ɗon anndi ko 17 heures hannde o duwano yaltude kanko Ali e Bala Samura, o hawtino o yahi ton, o wi'i kanko o wonana, yo on ɗon accite, accee lan noddugol, s'il vous plaît. Kanko Bala Samura, ɓe wi'i il est accusé de s'opposer. Il n'est pas accusé. O faalaaka yo Ali yaltu. Parce que ɓe anndi si o yalti, ko feƴƴata kon ka saare Conakry, en fait. Ɓe faalaaka o yalta. Mais accee o yalta. Pourquoi avoir peur d'un jeune qui est en prison, qui était victime par vous? Parce que, mi haalana ɗo hannde Fulɓe Fuuta ɓen, ko kanko Bala Samura sali Colonel Alpha Bari yalta. Tout le monde est au courant. Je voulais pas le dire. Bala Samura, ko kanko sali Colonel Alpha Bari, qui était accusé, qui avait fait 3 ans de prison, fop no anndi. Ay ko pullo gaynoowo, Bala Samura no anndi si kanko Colonel Alpha Bari o yaltuno, maîtrise, compétence, ko on jogitii kon e ganndal makko ngal, kanko Bala Samura o wonataano le haut commandement de la gendarmerie nationale. Il a tout fait pour que cet homme reste en prison. C'est un règlement de compte. Ñande kala Colonel Alpha Bari yalti kadi o haalanay on. C'est clair. Le derrière de ce dossier, ko Bala Samura. Bala Samura ko neɗɗo añanɗo, bonɗo, crimineljo, hiiɗaaɗo. Mo nane non Pular, ko ɗum waɗi si lan haalde Pular. Kanko Bala Samura, mi haalanno mo non. Min ni mo, en tant que Fulɓe ɓen no daɗi, miɗo suruma. Ñande kala affrontuɗaa e bien Pullo Fuuta, c'est fini pour toi. Parce que tu sais, là où tu as grandi, c'est dans une maison de Peul. Là où tu as fait tes études, c'est dans une maison de Peul, précis à Mamou. Tu sais bien ce que je te dis. Bala Samura no ɓaawo e yeeso, fii ta kanko Colonel Alpha Bari o yaltu. E fow no anndi ko sabu on woni ko Colonel Alpha Bari sokira. C'est pas la peine on rentre dans ces détails. Mais Bala Samura no ɓaawo, partagez la vidéo s'il vous plaît. Vous êtes nombre de 1000 et quelques personnes ici qui me suivent en direct. Tawata kanko Bala Samura himo empêchude fii ta on ɗon yaltu hetta poste makko on le haut commandement de la gendarmerie nationale. Et pour quelle raison aujourd'hui iɓe empêchude le deuxième personnalité, le deuxième soldat, Ali Camara, fii ta o iwu ka prison, parce que ɓe anndi den ko ɓe aldidi e makko kon. Ko kanko wonayno le haut commandement de la gendarmerie. Deuxièmement, ko kanko wonayno soit le ministre de la Défense, place kanko Idi Amin on, ko kanko duwano wongol chargé de mission de CNRD Sûreté Spéciale, ko tawata fewndo ni Amara Camara no commandi. Jooni non, ils vont tenter d'empoisonner ce jeune. Ɓe rewa e ɗum fow. Ɗum ɗo fof ɓe waawi waɗde. Ils vont essayer de lui empoisonner. Parce que tout simplement, il est Camara. Mais ce que je vais dire aujourd'hui, les jeunes qui ont fait de même formation que Ali, ne laissez pas votre collègue mourir en prison. Ɓe ɗaynay on haa ɓe wara mo. Jooni non, allez au bout de vos buts. C'est-à-dire, allez affronter pour libérer votre ami. Ay, den hannde, ko onon jogiti armuji ɗin, vous, force spéciale. Ko onon jogiti terrain on, c'est vous le commandement du terrain. Hiɗon waawi yahude nanngon Dumbuya, haɓɓon mo haa o yoora, ƴetton pouvoir, on libéré on soldat on. Dans 2 ans, vous allez organiser des élections, vous vous en allez. Mamadi Doumbouya ko woni ɗo, tout un Guinéen a compris, il veut pas quitter le pouvoir. Il veut pas quitter le pouvoir. Mais aujourd'hui, il y a une forte manipulation derrière certains opposants guinéens, précis Bah Oury. O anndi hino yurmi haa e sayji ɗi fop ka tawata ka sellu ɓitti o, ko ɓen kadi arata humpita ko fewndi kon. Si mi yande ɓe wi'i wo Bah Oury no ari jalugol Cellou Dalein, parce que ko ɗum woni argol jalugol mo. En 2010, fof no anndi ko feƴƴi kon, Bah Oury o doguno. En 2015, Bah Oury alaa no soutenir Cellou Dalein. Le temps des manifestations FNDC, tout le monde voit ce qui était passé. En fait, en 2020, dans les victoires de Cellou Dalein, puisque il y a certains Guinéens, ɓe haɓɓitoto ɓe nawo, pay ko saare wonen gootum, wonen dans la paix, min mi wonata paix fenaande. J'ai dit haut et fort, j'ai dit haut et fort, en 2020, là où Cellou Dalein était autoproclamé président de la République, pourquoi Bah Oury n'est pas venu pour le soutenir? Dire oui, Cellou Dalein a raison, il a gagné les élections. Mais hay Cellou Dalein yaltinaama ka suudu mum, raɗaama, piiji mum wujjaama, o yahi e luwaasi. Hannde Bah Oury no arde ɗo waɗa magarawi. Enen ngari soutenugol Cellou Dalein. Et puis, hors de Cellou Dalein, parce que le moment que Cellou Dalein était dedans, il était au pays. Pourquoi Bah Oury n'était pas déplacé pour aller? Bah Oury était où? E mi yi'ay fulɓe goo no inna, on doit faire des commentaires sur là-dessus. Vous serez déçus parce que vous faites un commentaire là où il n'y a pas de commentaire. C'est non événement. Ko ɓe woni ko ɗaɓɓude, ko honɗum Cellou Dalein yaltani? Ay o yalti ko honto o yahi e ko honɗum o fokkitani? Je vais mettre un rappel en ordre. Donc, min ko faala ɗon ko humpitaade hewta yahon ton. Mi haalanay on ɗo publiquement. Cellou Dalein, quand il quitte à Dakar, il va aller à Lisbonne. Quand il quitte à Lisbonne, il va commencer son tournée en Europe. Après l'Europe, plusieurs pays, il va s'en aller. Pour vous rassurer. Donc, on ko huluɗon ɗon, on daɗataa ɗum. Hannde kadi, gooto arata manipula ɓaawo innugol no soutenude Cellou Dalein, hara no anndi ko fon, ko fenaande. On est venu pour lui apporter des soutiens. C'est tellement faux, tellement faux, parce que yimɓe ɓe anndi en réalité, wanaa ɗum woni nder ton. En sincérité, yimɓe ɓe anndi wanaa ɗum ɗo woni goonga kan. O araali ɗon parce que mo yiɗi Cellou Dalein. O araali ɗon parce que himo ari soutenugol Cellou Dalein. O ari parce que o anndi Cellou Dalein yaltinaama ka mum. O ari kadi ndaargol ko honɗum Cellou Dalein miiji e jalgol mo à la même temps. E hino yurmi ko tawata hannde, yiyay woɓɓe no inna, Bah Oury est venu pour rendre soutien à Cellou Dalein. C'est assez faux. Il ne soutient jamais Cellou Dalein. Il n'a jamais soutenu. Mais ça viendra un jour, là où vous devez comprendre que ce n'était pas la vérité. No arde. Hino arde ko tawata, wanaa ɗum woni goonga kan. Lagine ɗo, jama on yiyay tout le temps, tout le moment, ko ɓuri kon sattude e ko ɓuri yurmude. Parce que en sincérité, ko ɓe woni kon miijagol e no ɓe faalirano ruulirgol Cellou Dalein, hino yurmi. Si ɗon gasi, kanko Bala Samoura, ɓe écartay mo. Parce que den, il fait pas partie des forces spéciales. Il doit être écarté. Et puis, ils vont finir avec Bala Samoura. Hino arde. Kanko Bala, il se croit fort actuellement parce qu'on l'appelle le haut commandement de la gendarmerie nationale. Et il a oublié là où il parle. O suusataa naatude e pistolet ka palais Mohammed V. Himo anndi lan anndi. Kanko Bala Samoura, hannde himo tawa e ko woni humiliugol certains opposants guinéens. Hino yurmi haa ko tawata hannde kanko Ousmane Kaba. Ay o anndi ɓe faalaama jattude Kofi Annan. Ndaaree de yewtereeji makko ɗin, kanko Ousmane Kaba. C'est obligatoire. Il faut que o yalta o waɗa naafigiyaagal fii ta ɓe jattu université makko on Kofi Annan. C'est obligatoire. Il n'a pas le choix. Il faut qu'il sorte. Soi-disant, on ne doit pas abandonner le CNRD. Ko obligatoire, ko maa o yalta o waɗa ngal naafigiyaagal ɗon, fii ta ɓe jattu université makko. Na de fii haray mo yiɗi Mamadi Doumbouya e CNRD mum on. Kanko PADES, Ousmane Kaba, o holli, wo il rend soutien au CNRD. O anndintini kadi, wo CNRD o wonaa fii ɓe faayi mission maɓɓe on, ɓe abandonnirte. J'ai bien compris, monsieur le Satan, escroc. Je comprends ce message que vous lancez. Et je vous rappelle, vous avez perdu encore un coup KO. Parce que cela ne veut rien changer de leur stratégie. Ayon université mo hulanɗaa ɓe ara ɓe jatta mo. Kofi Annan sera récupéré parce que tu as construit là-bas par un domaine de l'État. D'un, par l'argent de l'État aussi. Donc, fop no anndi, ka wonɗaa ka ministre des Finances, waɗɗaa ɗin piiji ɗon. Hannde non ko maa o change stratégie, o ara o wi'a jamaa on, on doit pas abandonner, on doit pas faire ça, on doit pas faire ça. On te comprend, monsieur l'opposant. E nder ɗum ɗo fow yi'i position ji maɓɓe ɗin stratégie. Kanko Ousmane Kaba, hannde kadi o waawataa wontutude e opposition on. Ɗum ɗon, ça soit clair. Fii honɗum? Fii defandugol bien mum makko kun, ko wi'etee ɗon université Kofi Annan. Parce que no anndirɗon non, no humpitorɗen hari ko wi'etee kon KF on noddii mo yo aru o justifiya fii ndun muraadu ɗon. Kono hannde fii o soutenu CNRD, ko ɗum ɗon o waawata feƴƴude. Kono hannde, fow no anndi, ko fii Cellou Dalein change stratégie, kanko e Sidya Touré, ko ɗum waɗi si ɓe yaltini mo e ka maɓɓe de. Si ɓe innuno hani ɓe souteni Mamadi Doumbouya, yo militant ɓe maɓɓe ɓen soutenu ɓe, harayno Cellou Dalein no ka makko ɗon, hino ɓutti, problème alaa. Dans ce cas, ñande woo ñande, ɓe yalta ɓen na en anndaa ko Mamadi Doumbouya miiji. Ɓen ɓe wonno wolande ɗon, ko ɓen woni anndaa ko miiji, menen men anndi, o faalaaka yaade, c'est un dictateur. Donc, dans ce sens, il y aura pas une sensibilisation dans ce pays. Parce que ka humpitiɗen ɗon, otooje yaarunooɗe ɗen mission CNT, goɗɗe ɗen paani carburant. Parce que ko ɓe jonnanoo kon frais, buy acci dépense ka famille mum. Hino arde. Bien. Jooni non kanko Bala Samoura ko fewndi ɗo, o fuɗɗike heɓugol difficulté njano. No ɓe holliri non, hannde 17 heures, o waawno yahude ka maison centrale, o innata ɓe accutu commandant Ali. Kanko e payle makko ɗe. Kanko Bala Samoura, ko maa ɓe hoppa mo. Parce que o janfike ɓen wi'unooɓe mo Bala Samoura. Un vaurien. Dans ce sens, kanko Bala Samoura hannde mo jooɗi, mo maapi haa comment faire pour ne pas que Ali va sortir. Parce que ɓe anndi si o yalti, stratégie ji bus ɓe planifii ton, ɗi sansay. Si ɗo wattani yila, hannde ɗo mi anndintinna on, ko fewndo Dadis e Sekouba Konaté arti Lagine, Mamadi Doumbouya change. Hari Mamadi Doumbouya o changeali stratégie makko, il voulait aller aux élections. Mais depuis quand Sekouba Konaté ari woni conseil makko ka présidence ton, on faami ko on suma o change stratégie makko on, o décide jooɗagol e elmingol certains opposants. Mamadi Doumbouya, je te rappelle ton protocole commence aussi d'arnaquer certains Libanais. Ton protocole qui ont chargé les gens qui passent chez toi en payant d'argent, ils ne vont plus payer. Mi haalana on ɗo ko feƴƴi jamaa. Libaneejo gooto arno hecci hanki Lagine fii yiidugol e Mamadi Doumbouya. Libaneejo mo mari bâtiment takko 28 septembre. Foppu no anndi. Hara e nder mun, on ɗon wi'i no faalaa yiidugol e Mamadi Doumbouya. O anndi honno protocole on jaabi, o ko maa ɓe yoɓa 250 000 dollars. Ko ɗum protocole Mamadi Doumbouya woni ko holli. O si tawi ɓe yiida e Mamadi Doumbouya, ko maa ɓe yoɓa 250 000 dollars. Libaneejo on jaabi, min mi yoɓataa fii yiidugol e Mamadi Doumbouya. Si tawi on jaɓaali men yiida, mi ƴettay avion an on mi hoota. E fewndo ɗoo nii kadi, Libaneeɓe buy hino plier bagage ji mun ɗi yalta Lagine. C'est moi qui le dis, hein. Plusieurs Libanais qui étaient chargés par les TVS, non, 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 les Indiens, je m'excuse. Plusieurs Libanais wonnooɓe addude sukkar, maaro, nebban, hino ƴettude bagage ji mun ɗin yalta leydi ndin. Donc, dans ce sens, je vous rappelle, ils vont quitter le pays. Si ɓen ɗon le ari yaltugol, commerçant ɓe fulɓe ɓen kañum kadi faami ko mi haalani ɓe kon hanki, leydi ndi wonay temporisé, tawata hannde kadi alaa mo ɓe sutoo. E no humpitorɗen non, piiji ɗin no woni yaarude non e nokkeeli ɗin, jamaa on ko wonaa kon kidnappeede e nokkeeli bus, ko tawata hannde yalti sincèrement, plusieurs vidéos différents, plusieurs différences des organes, ko tawata jamaa on humpitike, jamaa on no kidnappeede ka nder saare Conakry. Gooto fenay fow fenidata. Gooto no fena tawa ɓe wi'a on ɗon fenay. Kono ɗiɗo, tato, nayo, jowo, ɓe wi'i 10 fenidata. Si 10 wowli huunde e goɗɗo anndu hino woodi. Haray no humpitorɗon non musiɓɓe. Fewndo ɗoo nii, kanko Mamadi Doumbouya, ɓe waɗde ko wi'etee kon trafic d'organes. Kono wi'etee trafic d'organes, ko ƴettugol tere neɗɗo on yeeyita. No existe ka leydi men, ɓe waɗa kadi ɗan ƴiiƴan on neɗɗo jalan. Ino yurmi hannde ka nder saare Conakry, aray kadi ka yi'oton nokkeeli buy, ka enɗi rewɓe liɓa, ka tawata ko'e yimɓe no liɓa, ka tawata piiji buy no waɗde hannde e nder saare Conakry nden, ka tawata hino yurmi. Hannde non ko ɓuri sattude, hay ƴettugol oto jinda e nder Conakry hulɓinike. J'ai dit ça fait pitié. Balɗe tati miɗo haala fii ɗum, woɓɓe no ari ɗum hino jalde ɗum. Hannde non ka tawata o bandiraawo men ɗo holli témoignage. Ko tawata no yurmi ka leydi men. Ay mi haalan non tan Alpha Condé, hari luttuɓe ɓen ɓe waɗata flagrant. Ɓeɗo non hannde ko flagrant ɓe woni waɗde. Ɓe waɗay woni fii yo foppu yi'u. Fii yo fow yi'u. Édité o ɗo ko heɓi kon. Ndaaron ɗo haaju musiɓɓe, je dis partagez cette partie. Ino yurmi hannde bandiraawo ma, neene ma, miññiraawo ma, suusataa ƴawde e taksiwal jinda e nder Conakry. Déjà ɓee ɗoo, ko yo on anndu, ɓe yeeyitay neɗɗo. Ils vont vendre les organes d'humains. Ɓe yaray ƴiiƴam bano Adama kadi. Ko ɲande ɓe flagrant heɓuɗen ɗo. Ko ɗon ay mi yi'i yimɓe no applaudissa ɗo. O sabu ɓe acciti 31 filles. Lande Mamadi Doumbouya ko combien de filles ni ƴetta en kidnappage? Wallahi billahi tallahi ka fewndi ɗo ni. Hiɓe kidnap jiwoy ka hôtel Sheraton. Ɓe wadde ɓen zina. Ka fewndi ɗo ni, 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 ni. Ka mi woni on haalande ni, ni, ni. Hiɓe nangi jiwɓe naadi ɓe ka nder hôtel Sheraton. Ɓe yeeyay ɗon dorogo on. Ɓe henndo koye jiwoy ɓe, he? Ɲande Allah nangina Gine. He. He. Laamu bandi no hulɓini. Hakkunde e Allah. Si bandi laamike ma, hara a heɓi ko wiyetee ko masiibo. Hulɓiniigo. Masiibo catastrophe. Ndaaree ɗoo haaju, musiɓɓe. On njaaraama. On njaaraama. Ko honno maatirta ɗon? Ko Musaynat Sow Mali. Ok. Haray ɓe wi'i men wonde ma haray woɓɓe nanngu non e ala feƴƴuɗo. Haray sifanee men ko honno feƴƴiri. Awa, ko goonga. Mi iwno ka an ga e 18 heures, nambani ɗo. Men nan moodi an no nellan nongo. Mi yehi ka ɓe nellan ɗon, han mi gayni min e goreejo am meɗen wondi. Men nan men ɗaɓɓi moto iwgol ton ara Carrefour Ambiance. Iwgol on ton? Iwgol nongo dow ton. Kirooti on ka. Men ari han ka stade nongo, kanko goreejo am o cippiiɗo, mo fokkiti kippi. Min mi lutti ka moto. Min e taxi motaajo men ari han ka Carrefour Ambiance. O cippini lan ɗon. Mi ɗaɓɓi ɗon taxi oto. Meɗen dari men buy meɗen ɗaɓɓude oto. Men nan min e jiwo gooto men ƴawi. On ɗon lanndii mo si tawi ko Fula Madina, o inni hii. Après o ƴawi. Min kadi mi lanndii mo si mo mari ciwɗi 5000 quoi, lambani. O inni lan oui, après mi ƴawi. Maintenant men ari han, Peppo teemi ɗa. Raccourci on, déviation on no ɗa, à gauche quoi. Naatiri ɗo yalti o Carrefour Lambani. Mi yehi ɗon seeɗa. Après jeune jogo inni maître yo mo dari. Après o dari. Maintenant ɓay o dari ko o cippi, c'est comme si aɗa takkito to woni. Après o ardi o côté ka wonirmi ɗon ka. Ti baka o inni jooni happe ba mi ƴawra ɗo. Woni jooni madame habo mi ƴawa ɗo quoi. Mais sécurisé on onon juɓɓe. Faami. Maintenant o ƴawri on côté ɗon. Jooni min e jooni mi woni hakkunde kanko mo ɗon o e jeune jono to. Après mo lanndii lan. Mo inni luɓande lunette je ma. Mi ndaara min kala windana lunette mi ndaara. Min alaa importance. Min mo ɓe pointure mo. Ousmane mi fanki. Mi yehi ɗon seeɗa. Mo lanndii, mo yaltini Kleenex quoi, ɲaa mouchoir. Mo waɗi ni ka kine am. Mo waɗi ni tun macci. Ousmane mo ɲoƴƴi. Mo ɲoƴƴi moƴƴa. Ko ɗon mi ɗumani. Jooni ɗon ham ɓe naɓi lan, min ɗo fus mi annda. Ok. E jooni haray ɓe waɗiri o wano non. Après ɗon ko honto tigi tigi hettoyɗon hakkil annduɗon ko honto woni? Ka mi hetti hakkillo, mi hettuno hakkil tawi lan tuuri njani. Niɓɓiti lumière fus alaa. Min e on jiwo mo mi ƴawtuno. Kanko kadi ko gootum ɓe waɗnoo mo? Ii, kanko kadi ko gootum non. Waɗa jeune no waddira non, waɗa kan no wadde won. Min e waɗa men yewta, no waɗa kadi no yewtidde e waɗa. Mi hetti hakkil tawi min on ɗon miɗen jooɗii ni ka leydi. Miɗen jooɗii. Kamɓe jeune ɓe ɓe dari, ɓe waɗi keppiiji ni. Ɓe dari, ɓe plus de quatre personnes ni ɓe dari. Maintenant, meɗen hullude e maɓɓe, men inna ɓe ta ɓe waru men, ta ɓe waɗu men, men fuyi, ɓe wola men kala ko ɓe faala. Ɓen do yo men fermo ɗo. Après men inni yo ɓe accu men juula. Ɓen so faala juula, haran ko minen ɗum waɗata, men waɗa ko men addiri on ɗo ko. Après men inni, ok, men inni men salligaaki non. Ko so faala juuli, haran salligaaki. Ɓayna men addi salligo ɗon. Après men juuli. Men juuli tun. Men juuli mo ɓe amen darde ɗiɗi, men jooɗo, men toro Allah. On sumati mawɓe goo ari, c'est comme si hara ɓe tiggii ni, waɗi o disaajo quoi. Juuti seeɗa ɓe uggini. Ɓe ari, ɓe torsi lan ni. Ɓe inni wo, ittanee lan oo ɗoo nder ga, way si ɓe fariyay. Ɓe inni ittanee lan oo ɗoo nder ga, mi yiɗaa mo e nder ga, ittee mo ga. On sumaati ɓe inni, ok. Ɓe torsi o jiwo ɗaa, ɓe inni ƴettee oo ɗoo naɓon mo to. Haali non. On sumaati jiwo on fesi, o jogitii lan ka junngo, mo inni fii Alla yo men yaadu. O inni wono gasa ɓay ɓe ni ɓe ittan ton. Mo gasa kan kadi ɓe haalde mo fii Alla mo fesude. Ɓe fof ɓe ɗen wullude. On sumaati fii Alla mi jokku mo. Ɓe wippiti junngo an ngon, ɓe naɓi mo kanko. Ɓe acci lan non. Tawi téléphone an on no waali ɗon hoore chaise. E téléphone makko on, kanko mo jogiti Android gooto kadi ma téléphone bouton gooto. Maintenant, mi Android makko on, puce alaa ton. Bouton mun ko woni e sonde han. Mais min téléphone an on o waalu sonde. Se mi nanno e ɓe Ah, donc, bimbi nden ñande finuɗon? Hii, mi anndaa leer on quoi. Ok. Mi anndaa leer mo men finno, mais ɓay no niɓɓiti, mi anndaa fof leer on. Ok. On sumaati ɓe ni o mo téléphone rouge ɗo mo mari appel trop, wayne kanko tun woni ka ɗum. Nani ɓe haala ɗum ɗon. Maintenant ko ɓe ƴetti mo ɓe naɓi, tawi hay gooto maɓɓe alaa ɗon. Mi yehi non téléphone an on sona tawi ko miñiraawo moodi am. Appel mun naati. Mi décroche, min ni allo, inni oui. Min ni koto maara ɗon, mi nabbala min e mo nodditi. Après mo raccroche koto makko nodditi lan. Min yewti, ɓe ni honto wonnaa tun, min naa mi anndaa honto wonmi ɗo. Min ka wonmi ɗo no niɓɓiti, ko e nder cuuri ni wonmi. On sumaati min ni wallee lan. Hawrondiri jeune jogo ardi ɓaawa. O tappi lan ni, o jatti téléphone on. Depuis ɗon kadi fus mi anndaa ko feƴƴi. Ok. Kamɓe naɓiri lan ka buruure to. Omo ɗum nene. Ka soriya to. Wasa 36 on kam. Ɓe naɓiri lan ton. Mi yetti hakkil tawi lan jooɗi min tun e buruure. Tawi hay cuuɗi ɗuuɗaa ɗon kam. Ok. Cuuɗi ko won non kon. Fuɗɗa ɗum dameede gayntaaka. On sumaati, mi immi. Mi seppiti ɗon haa miɗo yiya yimɓe, miɗo yiya jogitiiɓe ni debbe ɓe yaade ka maakiti. Mi jokka ɓen ɗon, mi wutira ɓaawo maɓɓe. Après mi yehi haa mi ronki tawi bana mi ronki. Kala non ɗaati trop, lan wondi e heege, mi sonjiya. Après, mi jooɗi nokku ɗo, ɗon ka binde laawol. Arɗo tawi lan ɗo, wo yuuro lan. O nasi mi faalama landagol on tigi. On tigi acca lan ɗon ya. Comme si arɓe faalaka mi wolana ɓe. Maintenant woɓɓe goo non arta lan ɗon. Jeune ɓe ɗum ɓe, ɗuɗuɓe seeɗa. Arɓe tawi lan ɗon lan wullude. Min ni ko honɗum waɗi? Min, ah, min ni ko téléphone mi faalaa mi nodda famille am. Min ni miɗo ari ka mi anndaa. Min ko honno ɗo innetee? Après ɓe ni ɗo ka soriya. Ah, ok. Min a o luɓe lan téléphone mo ngon mi non. Min na joni min ko mi faala. Ko ya jokku laawol haa joga. Naa ka goudron tigi, mais taxi motard ɓe non yeeso ga. A ƴawiro e moto ɓe jippiro e 36. A yawti 36, a nodda e ɗon famille ma, a ɗaɓɓa e ɗon téléphone ka nodda. Fii ono jamaa on honnaaki. Naa mo kala jaɓata yewtudugol e maa kala o ɓe no huli. Ndaare o layi fuujo ɗo. He? Min, ok. Mi ar ɗon ni e boutique, mi tawi goɗɗo goo non. Mi yi'e ɗon pochette téléphone. Mi nan mo fittude ni, tun mi yuurii mo. Min no jaara mo, min no jaara. Min ar ɗon charge ɗo, ɓay mi yilla ronde charge. On suma to inni hii. Min na branchane lan o téléphone. Tun min ok, o jaɓi téléphone. O inni awa yaw nden aranoye. Tun min na min ko appel mi faala waɗu. Min faala branchane mi waɗa appel. Kono mo ndaarde lan kanko tigi mo huli. Après, o branchani lan woni seeɗa, min ƴetti, o inni woni 2%. Min ni, ok. Awa, luɓe, huɓɓinane. O inni woy muɓɓi, min ni huɓɓine. Maintenant, o huɓɓini. O huɓɓini tun appel naati. Ɗum tawi o kawraaɓe am, min haa e bureau. Mi anndaa numéro maɓɓe. Min ni, allo, tun ɓe ni, Usay, min ni, naa ko homɓe? Tun ɓe ni, ko min kaaw maa Dia. Min ni, ɓe ni, honto wonɗaa? Min ni, alan ka wiyetee ga Kasuriya. Min mi anndaa non ga. Min kono mi yiɗi ɗo e woɓɓe o kamɓe branché la téléphone. Après, ɓay tawi lan diwnude, lan wullude. On ɗon jaɓi téléphone on, indikani ɓe ka mi woni ɗon. Ɓe ni jooni kamɓe ɓe yaade. Min na jooni ɓe noddi moodi am ɓe haalna ɗon. Fati ɓe noddaali. Ɓe coupé appel maɓɓe on tun, fiyoda téléphone on ɗaano, ko ɗum addi mi min yo ɓe noddu moodi am. Maintenant ɓe raccroché tun, téléphone on ɗaani kadi. Ko ya branchani lan toujours huɓɓintinde. Après, ɓay huɓɓiti, amo branchi ɗo, mi noddi ɗon moodi am. Mi expliquani ɓe. Lanndi ɓe si ɓe noddi, ɓe no ɓe noddaali ɓe, mi haalani ɓe non ka woni. Après, mi noddi bureau e o siwtaajo am ɗon. Ɓen kawraaɓe an ɗon adii lan yahande ton. Ɓay ɓe hewti, après o goreejo an ɗan kadi hewti. Mi embarqué on moto kawan non, mi immi min ari Kaabili. E moodi an no wondi e gendarme ɓe. Ɓen no wi'i ta ɓe, ta moodi an anndin ɓe quoi, ɓe yaade ton. Maintenant min ara min tawi ɓe Kaabili, mi sikki ka motaajo ka wonno ƴawi ka oto. Ka gendarme ɓe woni ɗon. Moodi an ƴawi o moto ɗon. Après non men ari, men yaari Kipi, men ñalli ton. Ka gendarmerie Kipi? Gendarmerie Kipi. Ok. Ɓe naɓiri lan ton. Ok. Wano ton kadi haray ko wano honɗum gendarme ɓe wi'i on? Ɓay mi yehi ton, ɓe lanndino lan, mi expliquani ɓe, ko mi expliquani on ɗon. Inni lan, ok, problème alaa. Mon feƴƴi. Ok, ɓe lanndaaki on wano yoɓugol goɗɗum? Ɓe lanndino men few. Ɓe inni wo kamɓe localise numéro an on quoi. Anndi on to woni. Ok. Selon kamɓe ko ɓe inni kon, wo ko Bambeto ɗo, Mari Faalo, wo ko ɗon mi waali e Bunke. Ok. Faami? Maintenant ɓay ɓe inni ko ɗon mi waali, avant que mi noddude moodi am, min na lan to, tawi kamɓe moodi am ɓe arde, mais ɓe hewtaali Bambeto seeɗa. Mi noddi non moodi am, min ni lan ton. Après ɓe yiltiti, ɓe darti kadi. Ɓe inni woni, c'est sûr ko on parti ton kadi. Ok. Ay, ɓe inni non wo sabu ɗum non fof moodi am, wo ɓe yoɓay ton 8 millions. Wo sabu golle kamɓe haray ko golle ko ɓe waɗi kon, wo ko 8 millions ɓe yoɓata. Après non, ɓe discuti ton, tawi jooni famille on ɗuuɗii ton. Famille on wakkilaaki yoɓugol on 8 millions ɗon fof. Sey, malgré hari ɓe déplacé ke fii yahangol lan, kono e naa juuɗe maɓɓe mi hiita. Ok. Famille on wakkilaaki. Donc, ɓe discuti ɗon fii on yoɓu, yoɓu, yoɓu ɗon, haa ɓe seytini, ɓe faala lan hay sokugol, ɓe ƴetti lan, ɓe nawi lan garde à vue. Ok, kamɓe gendarme ɓe. Kamɓe gendarme ɓe. Mi woni ton. Ɓe nan ɓe yewti, ɓe faamondiri, ɓe haaldi 3 millions. Moodi an ƴetti mbuuɗi ɗin jonni ɓe, après ɓe wari lan mi yalti. Donc, ɓe yoɓu 3 millions, ɓe gendarmerie Kipi ne? Si waawɗon hettaade. Si waawi hettagol. Sabu ko ɓe localise numéro on kon, sabu ko ɓe déplacé kon. Ok. O jiwoɗaa on humpitaaki fii makko mo woni? On ɗon mi humpitaaki fii makko. On ɗon kam mo accunoo lan. Ok, wano ɓen wonnooɓe wowlude ko Pulaar ɓe wonnoo wowlande? Pulaar laaɓungal pos ɓe wonnoo wowlande. Ok. Pulaar laaɓungal pos. Ok, ɗo ko e taxi na e auto clandestin o ƴawɗon kan? Taxi. Ok. Taxi mi ƴawi ɗo. Ok, ko e dimanche woni ɗum ko waɗi, ko e lundi on? 19 heures. Ko e lundi on yiiti waawɗon humpondirde e yimɓe mon ɓen? Lundi vers 10 heures ni. Ok, ɗon anndi haray si wano ɓe waɗaali on goɗɗum e nder kon ko wonduɗon e maɓɓe ton kon? Tanƴinaaki ɓe waɗde lan goɗɗum. Ok. Ko mi anndi kon ko ɓe tawi ɓe waɗii lan goɗɗum haray ko oya tappi lan kon jaɓi téléphone ɗum on. Ok. Ɗum non pet mi santi ko ɓe waɗi lan. Ko lutti kon fus mi santaali ko ɓe waɗi lan. Ok. Awa, on jaaraama. Haray musiɓɓe, ɓe yoɓi yimɓe kadi, aray ɓe taƴina on deedi. Ɓen non hay no ka page an ɗo, ɓe déblokanaama mbuuɗi buy fii jonnugol ko wiyetee kon fausse information ji e hoore Cellou Dalein. Nane moƴƴa taw, atten haalude fii ɗum ɗo. Woɓɓe no ka nder page an ɗo ni, ɓe wi'a ɗo wo Cellou Dalein no waɗi accident, ko ni e ni, ko fenaande. Ko Mamadi Doumbouya jonni Mandian Sidibé mbuuɗi, himo inscrire yimɓe, waɗay ɓe siga ɗin piiji. Hiɓe ka page an ɗo, non anndi non ko hatta mi bloka ɓe, ko fii yo ɗi ɓe hendii ɗi, yo ɓe ardu ɓe sunna ɗi ɗo quoi, en fait. Ɓe ara ɓe ndaaran mi ɗo, ɓe sunna ɗi ɗo haa ɗi lanna. Ko ɗum waɗi hatta mi bloka ɓe. Mais mi waɗay on tout alerte, Mandian Sidibé hendike mbuuɗi, kanko Mandian, ayon yi'o wi'eteeɗo kadi Fama Kanté, haalaaji ɗi woni ardude ɗin, ils ont reçu des millions. Fii yo ɓe waawu waɗugol ɗi stratégie ji ɗo, parce que kala ko pullo wowlanaa, pullo on kañum tefata annda, haray no hooli. Donc, so on yii ɓe no waɗa siga ɗin ɗo, ɓe inna Cellou Dalein waɗi accident maayi, no waɗitiri ni, ko penaale, haray ko arugol e naada ko wiyetee kon souci e ɓernde mon nden, c'est-à-dire, c'est une stratégie de la communication que tout un Guinéen doit mettre en garde. Donc, so on yii siga ɓen, woɓɓe no yettiti Sow, woɓɓe no yettiti Suma, woɓɓe no yettiti Konde, haray ko yimɓe fenaande ɓe. Donc, kala ka yiɗon siga ɗi source ji, hay si ko média ji njanɗuɗi watta on hoolo, haray ko huunde tawata hiɓe yoɓa mbuuɗi, ko ɗum woni golle maɓɓe ɗen, en fof hiɗen anndi ko honno ɗum ɗo woni feƴƴirde. Kono, en tant que miɗo wooda, si ɓe faalaa ɓe déblokay des millions et des milliards. Ay min Alla jaɓi en box an ɗo ko wifi. Téléphone ji no woodi ko yonata. No yona yok. Mo mi faalaa o mi huɓɓiniray direct. Donc, ko lutti kon ton aaninaa men en geray, si Alla jaɓi. O stratégie mon communication penaale marsata. Menen meɗen jogi structure amen on. Ko menen haalata fii Cellou Dalein. Ko watti e mum, musiɓɓe, Ñande kala fini weeti, ndaaruɗaa ka paykun saare, a heɓay ko ɓeydani ma si hootaa. O anndi buy no moni ka tawata ñande woo e ñande. En waaway mottindirde yimɓe wuluure, tawata ɓen ɗon jooɗoto ndaara en. Hakkena ko ɓe monani payngal ngal kon, ɓe yaha o fenay, o ko fii honno yimɓe ndaarirta mo, ɗon anndi duuɓi duuɓi ɓe jokkiri ɗum. Min ni ɓe, si tawi min ko fenaande mi jokki, kamɓe kadi ɓe feni yimɓe ɓe ndaara ɓe. C'est très simple. Ha? Si ɗa détesti ko goɗɗo woni ko waɗde, waɗi ɓuri makko ndaara, non on suma ko njelo ndaarata ma. Ko ɗum waɗi enen en tiiɗina. Ko watti e mum, e ɗen anndi ɗo enen ko yewtuɗen kon ɗo fof. Min na e nder yontere, hara on heɓi résultat. Ɗon anndi e nder vidéoji feƴƴuɗi ɗin ɗo to fof, min ni on ha kidnappingji ɗin fuɗɗoto Lagine. Min ni on ɓe nanga yimɓe ɓen, ɓe hirsa ɓe. Ɓe ƴetta tete e jope e poumon e heyre e ko wi'etee kon, kala ko woni kon organe d'humain, ɗum ɗon ko flagrant hino waɗde Lagine, foppu no anndi, suuɗanaaki hay gooto. Hannde non ko mi torotoo on Pullo Fuuta, miijiiɗo ƴettugol ɓeynguure mum naɓa Lagine vacances ko reenagol, mi nataa taw yaw hay ko ton jeyaaɗo. Kono sa naɓi ɓiɗɗo ma do Lagine, ton no iwri France, Allemagne, Hollande, no iwri Asie walla États-Unis. Si ɗum kidnappaama, haray ko yo on waɗu du'a. Sina Alla hettini on mo on hettata. Parce que ɗum ɗo, oo ɗo waawataa no wa'i nii, o jooɗoo, o wowla ɗi haalaaji ɗo, hara ko fenaande. Na ole atti haalude. Hiɗen anndi, balɗe no feƴƴi, en heɓiino infooji, en feƴƴinanii jamaa on. Enen ko waawuɗen, ko wi'ugol e jamaa on feƴƴi yewtere nden, yo ɓe partage vidéo on, fii yo yimɓe ɓen kadi ɓurtu humpitagol. Ka laamu Mamadi Doumbouya, hikka kadi en nanay net. Hikka ɗo en nanay ko en woowaa nande. En yi'ay piiji buy ka leydi men Lagine. Sabuna hikka hiɓe deesidi ko maa ɓe waɗa on sadaka. Hannde hay goɗɗo fokkiti Lagine haa naata ton alaa e jam. Hino hawni, hino satti. Ka tawata hannde ɓe kidnappay mokobaaɓe, ɓe kidnappay jiwɓe, ɓe kidnappay yummira, kala mo ɓe yi'i ɓe kidnappay. Jooni ko stratégie, musiɓɓe ɓe alaa feere, ɗaɓɓee motooji. Ndaaron no yaaron. Mo yahiino ƴawi e taxi. Mo yahiino ƴawi e taxiwal ngal anndaa. Haray ɗoo ko yiɗaa o kan waɗi. Ay poliisi nanngataa goɗɗo fii mo kidnappi goɗɗo Lagine. Ɓe nanngataa. Ko wota laaɓungal o ɓe siifula walla ɓe siifa. Dans ce sens, laaɓani on hannde. Min ni on heƴay ka cuuɗi. Min ni Pullo Fuuta, a heƴay ka nder suudu. Ɓe ara kay ɓe yaltina ma ton. Mi wowli, mi haalitike, min ni tun ay sansal en heƴay ka cuuɗi. Lagine en heƴay ka cuuɗi. Ɓe wi'i o hoore Pullo ko jaaman. Ɓe inni tout sauf un peu le pouvoir. Ko ɗum woni réunionji maɓɓe ɗin ni, tout sauf un peu au pouvoir. Nana ɓen na waɗen paix, waɗen dialogue, wolen Mamadi Doumbouya ko moƴƴi. Ɓe jooɗi ɓe haldi tout sauf un peu le pouvoir. Ko Pullo woni ɓe chargeande carburant fewndo ɗo. Ko Pullo woni waɗande ɓe ɗi 9 e 10. Ko sabu Pullo waɗi si ɓe watti teniiji laaɓuɗi. Ɓe inna tout sauf un peu au pouvoir. Awa cette fois-ci, hunndukooji men ɗin en haalanay ɓe ko mettata ɓe. Sabuna e juma aroowo, juulirde juulaande wo, ɓe huɗay kala Pullo wonɗo wallude Mamadi Doumbouya. Masha Allah. Mi immoto e 11 heures mi waɗa rappel. Mi wi'i, kala on Pullo wi'i mi e awa. Neene ma Pullo, baabe ma Pullo, walla a wi'itiiɗo ka Pullo. Kala walluɗo Mamadi Doumbouya no laamu makko yaara yeeso, men toroto Alla e juma aroowo yo Alla bonnu fii ko jokkuɗaa kon fof. Bonnora e fii ma. Si ɗa remi ngesa hay mba suma. He, si juma tawi ma e waɗi ɓaawo Mamadi Doumbouya ɓe huɗete kuddi bi. Ɗum non en suuɗora. En suuɗora few. Kala Pullo wi'ɗo wona ɓaawo Pullo, yo Alla ittu fiira e makko. Kala Pullo mo hulaali, hersaali, miijitaaki, wi'i wona ɓaawo ko Fulɓe ɓen woni kon, yo Alla itte leñol Pullo. Wona an tun neɗɗo feereejo. Suwa feetuɗo walla ndikkuɗo a ɓurti. Sinaa ɗum hannde, Alaa ka pullo uddita sekko mum, wi'a kañum na ɓaawo Cellou Dalein woni. Tu es qui? Ko obligatoire ɗum. Ko ɓen tampini en. Ɓe fulɓe wi'ayɓe, si ɗa faalaa wonanay kankan, si ɗa faalaa wonanay Jakarta. Ko ɓen tampini en, ko yimɓe huɗaaɓe ɓe alaa stratégie, ɓe faamina ɓe janngi aray ɓe fini. Ɓe hawtitay leƴƴi ɗi fof ɓe puucinay. Fii honɗun enen en wonataa ni? Baawuri doguno yahi ɓaawo maɓɓe. Hannde mo ndaarde no artira ɓaawo men. Muttaaru Jallo, Bantama Sow, et cetera, et cetera. No ɗuuɗi. Hannde yo mi nanu Bantama no uddita sekko mum, ko o wi'a wonaa Kassory Fofana wonata président RPC. Ay ka gorko. Mi haalano ma e fondi Mamoun. A waacoto aduna on fof nana. Hannde yaltu wi'a, na Kassory Fofana wonata président RPC Arc-en-Ciel. Ko ɗum si pullo wi'i jokkoyay goɗɗo, enen fii honɗum enen ko e yawtun jokken? Enen en jokketaake. Ko parce que no woodi fulɓe satan tawɓe, kañum yahay jokka maninkaajo. Pourquoi ka maninka tar jokke? An ka hombo? Awa kala men ɗon stratégie, tu seras déstabilisé de l'extérieur à l'intérieur. Et tu seras humilié. Sabota yon haa wa on no Allah tagiri on no. Sabota on haa fii mo mettita on. Sabota on au reverso. Sabota on derrière et devant. Mi tefa. Ɗum ko tolérance zéro. Ɗum yo laaɓan mo kala. Hannde Bantama so hekku huunde wootere awa. Haa wi'a awa na Kassory Fofana wonata président RPC Arc-en-Ciel. Ko yewre, a anndi a haalana yikkoy ko yaa kankoy ko trop tard tun ko yiyata. Trop tard. C'est devenu trop tard. Ah, si on savait. Non, c'est trop tard. Trop tard est rentré dans votre cœur. Onon ko woni o ko Allah muuyi. Mais wi'i pullo fop e tawto fof ɓaawo Cellou Dalein. Pullo créata ɗo parti, goɗɗo jokka mo. Ça soit clair. Ɗum he, yon kirɗi. Menen leader ɗiɗo alaa Fuuta. E nder Fuuta, République de Fuuta, ko yimɓe ɗiɗo marɗe représentuɓe. Ko Alhaji Salluwa e Cellou Dalein. Ka diina mon, ka diina sa faala juuloyay Makka, walla ka faaliraɗaa o. Mais e nder Fuuta, menen wowlateeɓe heɗooɓe. Men wi'i e nder Fuuta, ko neɗɗo gooto men mari lanɗo, ko Cellou Dalein. Moy wonta ɓaawo on, yo on tigi seeku. Yaa créa parti amen, yi'a ko marsata kon e nder parti o. Ɗum yo, ɗum, c'est-à-dire ça, c'est à planter, c'est à imposer. Men sokka juuɗe menen, innugol, ñe, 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 accu amen alaa e ɗum. E nder Fuuta, ko men mari ko neɗɗo gooto, ko Cellou Dalein. Jooni non, ɓe waɗa stratégie. Ɓen fulɓe ara wi'ay ɓe on, sa wonana Cellou na tana, sa wonana Cellou ko tana, tana ɓaleejo kis. Ko on non woni tana. Ko ɗum ɓe wi'ata crime contre l'humanité. Ɗum ko tana, ta gooto naati e ɓernde maa nden, sa wonana Cellou a alaa tana. Kala kadi pullo wi'uɗo iwa UFDG men waɗay faya e makko, c'est clair. Kono woni fii ngal naafigiyaagal mon. Maninka laamu o raɗo fulɓe ɓen fuu. Onon on alaa souci awa yo pullo laamu ay Soso laamike, Forestier laamike, Maninka laamike laabi tati. Lanɗo attiiɗo laamaade Lagine fof no anndi ko pullo Fuuta. Foppu no anndi, jaraaɗe ŋaala. Awa men stratégie amen on men tefa moƴƴay walla moƴƴata ko yo pullo laamu. C'est clair, bien entendu. Ɗum mo no faala non sa haali ɗum, ɓe yay ka raciste, ɓe yay ka criminel. Mais il faut t'imposer, an ko a laameteeɗo tun, a yiɗaa musiɗɗo ma on arde. Anndata laamu no weli haa naata. Anndata laamu no weli haa wona à l'intérieur. Donc, ce que je vais vous dire, ɗum sanzata. Hannde so ndaari stratégie Maninka ɓen, ay ɓe anndi ko fulɓe ɓen dartotooɓe. Ɓe ndaara kala ka pullo mari. Ay woɓɓe no ton on accay hakke ara ɓe jokki tama jala on kaalisi on. Nana Maninkaajo no ari ka pullo Fuuta ƴami. Ɓe watta ɗon, "Ah, ko Maninkaajo, imo mari otooje, imo darni suudu, aritiri ni." Ko ɗon Alla fuɗɗi en boylindirde. Sinaa ɗum ari, ɗo yo Maninkaajo jombu pullo, aray o haylike. Kono hannde chauffeur waɗi son fow, ko Maninka. Alaa ko ɓuri kande tuwo ma yiɗa maccuɗo Maninka no komandi fulɓe 100 no adina ɓe wa baali. Ça fait pitié. Parce que notre dignité est vendue. Notre dignité est vendue. Ma hari, Ɓe jombantaa en, en jombantaa ɓe. Ɓe yawaaki en, en yawaaki ɓe. Kono ka tawi hannde, ka Cité Lonzu tawɗaa, ka Cité Lonzu o a taway ko pullo jogitii ton sisaaji ɗin. Maninkara soodana ɓe, ɓe fiima, ɓe fiimindirana haa yona. Ko ɗum fewndi. Atta ɓe yawo en. C'est clair. Hannde kala ka ɓe hawri e debbo pullo, yo ƴaw tun ka to ɓe kinapa mo. Si tawno hannde taw, sincèrement, dans la dignité stratégie, si waɗi République de Fouta, kala pullo jombaaɗo ko maninka, a wonti maninka ko haaju ma. Kala kadi pullo maninkaajo jombaaɗo ko fulɓe ɓen, a wonti pullo. Min kala uddutuɗo sekko mum wi'i men, miɗo wayi wa pila vogi. Ɗum no muusi. Ko wayi ko wa pila vogi fof alaa nafa. Si Alla tagii ma, tawi ɗa wayi wa pila vogi. Bila wogi, o mo yi, woɓɓe wo bila wogi ko mo honto. La ilaha illallahu, e Guinée. Ɓe ari ɓe yimɓe wo bila wogi, premier ministre o. Ko anndirta hari ɓe faala mo defandude, wota mi sabotu mo. Wo bila wogi neene makko ko mo Poore Daaka, mi anndaa ko mo honto e Kolla en. Ɓe natti ɗon ɓe wi'a, "Yawo ko siɗɗo Jallo Teli, bappa kaari e kaawu an kaari." Sa heɓi mbuuɗi. Ɓiɗɗo gorko si heɓi mbuuɗi, mo faala anndude famille makko, yo naɓor tun kaalisi on. Wi'ugol hari baaben ma no yiɗi neene ma, neene ma no neetani famille on, ko goɗɗum woodi. Hinaa ɗum on ɓiɗɗo halkaaɗo, on alaa barki. Hi? Ay bila wogi ariiɗo. Ɓe wi'i wo ko mix. Anndi ko wiyetee ko mix, ko greffé. Ɗum no wayi sa jillindiri suppu e haako. Dogudu reedu. Ko ɗum fewndani Lagine ni. Dogudu reedu. Kirɗaagol. Dogudu reedu. Ko ɗo ɓe ari ɓe wi'i wo bila wogi ko pullo ko foresi. Mi anndaa wo ko pullo ko maninka. Miijitii haa tawi ɗum fof ko pena. Maa bila vogi on no wayi wa mix. Ko ɗum woni en o huuwude ni. Ko ɗum o woni en huuwude. Woɓɓe ari wi'i, "Ka mo naɓidi e Sellu, no attitiri ni." Min ɗum fof ko penaale. O naɓi daabi sayi Sellu Dale. Ɓe wi'i o ko mo Poore Daaka. Jama. E waatani jama o ko mo Poore Daaka. Min iye, awa ndu Poore Daaka ɗo, ndu haani ni na fii mum. Ko kanko non anndi. Donc, en anndi ka mix naatunoo Lagine leydi ndi waɗu sunni. A woola tun ɓe na pay kusaare menen ko maninka jombi men. On wata iwde ɗon. Ka on suudida. Alla tagudu on tawi kon maninka. Taɓe okkan, mi okkataa. Allahu Rabbi. Ka Seeku Tuure ardo yo mo kala janngu haala mum kan. Ko ɗon mo tawi o waaway waɗgol dictature yaagal. Sabu ne mo kala si jokki haaju mum, problème watta. Kono ka ɓe arno wi République de Guinée, ko ɗon boni. Hari ya quatre régions naturelles, fus bona. Kono ka yiiɗaa o ɓe wiya, ndaaru tun ndu wiyeteendu ɗo Bila Vogi. Jama wi ko ministre moƴƴo. Ɓe wattani mo ɗon, mo janngi leyɗe porto, mo gollidi e bulan. Ni, ni, ni. Ay Dumbuya tutti o mettay. Ka ɓe naɓunoo mo ka kan. Yaarugol ka kan fode kadi yaa to, ka ɓe naadunoo mo ton ɓe yaltini. Ini ka ɓe haalani mo wo ko okke. Si ɓe wi mo monsieur le ministre, o wiya okke. Si ɓe wi monte, o wiya monte. So wi descende, o wiya descende. A wolay tun ɓe nano. Kala ka yiɗa hoore goɗɗo no waɗi tereeji, tereeji, ko ya wattu ila. Hara ko Alla fembi mo ɗum, ko bindi tun windi ɗo. On Bila Vogiijo ko arno, men ronko anndude. Yeeso e ɓaawo. Ko ɗo ɓe inni men ɗum ko gerefuye. No yurmi ha. No yurmi ha tawata. Y a rien à dire de là-dessus. Rien absolument. Rien absolument. Min ɗum, min kala ka mi Lagine. Birdi birdi on no ɗuuɗi. Hino ɗuuɗi haa yawti keerol. Donc, dans ce sens, ka men yii ɗum, en tawi ko paca paca tun. Poco paca, birdi birdi. Jooni, sutti laamu. Ka yiɗa on no yaha no comporte no waɗi Macky Sall on e montorum. No yaha no komo. Min ni on jooni, CNRD on, ko soobi. Soobi conci. Mi anndaa si on contrôle ɗum. Soobi ɓe wattata, a yi'ay waɗooɓe sere. Acce, acce. Musiɓɓe, mi holla on no gasa ko on yi'aali. Soobi ɓe wattoto, soobi. Soobi. Waɗugol conci gootum. Ko ɗum woni si Alla lancay en haray ɗen suudondiri. Conci gootum soobi ɓe wonnoo wattaade hanki ka pale. Soobi. Mi holla hay on wattanaali ila jaa, mi anndi on ndaari, kono on wattanaali ila. Ko soobi woni ko ɓe watti kuleerji nannduɗum, kamɓe minisirji ɗin. Hee! No, ɓe no rondi ɓoylu ɓaylaare. Ay, ay, sere koronti. Hakkunde Allah ka tawata ko soobi ɓe watti, soobi. On jaaraama. Ko honno maakete ɗon? Soobi. Soobi. Ko soobi woni hanki ko ɓe watti, soobi. Soobi. Ka mi yi'ino ɗum, mi tawi yo mi ndaaru tun mi fanka. Soobi, Usmaani Gaawal en fof no waɗi ton soobiiji. No waɗi soobiiji. Mi jaka. Min ni haaju ɗo marsaali. Ay ko soobi marɗon ko wattoɗon. Soobi. Soobi. Sa on yi'i tun, abbe mi holla on nani. A jalay haa reedu ma muusa. Haa reedu ma muusa. Soobi ɓe watti ɓe jinda ton. Abbe mi holla on ɗon. A jalay haa tawon no yurmi ga. Ko soobi ɓe wonno wattaade hanki ɓe haylo nder ton. Min ni jaka, marsaali. Oɗo debbo handicapéjo kadi, o deesidi seedugol e moodi makko fii laamu Dumbuya. Hee! Mi yiɗo ñande ko Dumbuya no déplacé o yaha ndaara o jaa ko complice makko. Wo indigné le conseil Moussa Bari boycotte son mariage en faveur d'une mission de CNT. Hakkunde e Allah. E handicapéjo o. O boycotti mariage makko on sabu. He, Lagine no hulɓini. Lagine. Lagine kala ka yaal no en téléchargement. Abbe mi ara mi holla on ko mi wi kon ɗo. Iyo. No yurmi quoi, hakkunde ni Allah. No yurmi ha. Oɗo kañum kadi boycotti mariage mum o. Boycotti mo few. Abbe mi holla on soobiiji ɗin nani hey. Ndaare moƴƴa jawa. Jooni CNRD on ko soobi ɓe watta ɓe yaha. O yii nde ɗo ka. Ndaare conci ɗi moƴƴa. O yii. Vous avez bien vu, non? Ok. E no soobiiji ɗi ngo yii. Ko soobi ɓe watti. Soobi. Hey. Hee. Himo mooɓi jiidira bandi, haa mo armi ɓaawo makko, hey. Soobi. Soobi ɓe fof ɓe watti. Usmaani Gaawal en fof no waɗi soobiiji. On yii? Ko soobi ɓe waɗi. Ay, ay, yahooɓe sere. Ɗum no développé leydi. Ehe! Ay, no jaɓa. E fof ko kuleeruuji gooti ɓe watti, hey. Soobi. O yii, on annditi ɗum bandi un ɗo ka? Soobi min ni on jama. Ko soobi ɓe waɗi. O yii, ɓe fof maɓɓe ko soobiiji ɓe watti. Ndaare ɗo moƴƴa. Vous voyez, ɗum no développé leydi. Eno ɗo bila wogi. Ɓe fof no naada, no ɓortina kossinji. No naada e conci de couleur. O yii, ko soobiiji woni ko ɓe watta. E hino, bandiiji ɗin fof ka force spéciale. Ɓe fof ɓe watta soobiiji. Vous voyez? Soobi woni ko ɓe watta. Donc, so on ndaari, kamɓe tigi ari ɓe hoolori waɗugol campagne e ndu muraadu ɗo. Donc, c'est pour vous montrer combien de fois ils n'ont plus l'espoir. C'est des perdants. Kanko Mamadi Doumbouya, il n'a aucun objectif. Donc, c'était ça ce soir. C'est pour vous montrer que hino yurmi. Donc, ko colonel Sobi jooni, ko ana e colonel Doumbouya, ko colonel Sobi. No yurmi ha, ça fait pitié. Aucun objectif. Jooni ko soodugol conci waɗa façon ɗi piiji ɗo. Donc, haray ko anndintingol on e président Cellou Dalein se porte bien, tout va bien. Donc, ɓe waɗoyay ɗo série de propagandeji bus, kono marsoyta. Donc, soyons forts, soyons unis, et Fouta va vaincre ce combat. Je vous aime, je vous embrasse. On se retrouve aussi demain soir à partir de 20 heures. Au revoir, I love you.